No quiso grabar sin pijama, pero hizo el amor en un avión. Estas son 10 cosas que no sabías de Carol G. Número 1. Nació en el Día del Amor. Su nombre es Carolina Giraldo Navarro. Nació en Medellín, Colombia, un 14 de febrero de 1991. Su estatura es de 1,60 m, más conocida por su nombre artístico como Carol G. La oportunidad para surgir en la música fue gracias al reality show Factor X. Estudió música y mercadotecnia en Nueva York. Número 2. Apasionada de los riesgos, Carol G desde su infancia siempre le han gustado los riesgos y los experimentos. A los 3 años de edad, se rapó parte de la cabeza con un cuchillo de afeitar. Sus padres no tuvieron otra opción que raparle completamente. Por tal razón confundían a Carol con un niño. También es fanática del motocross, pero no tuvo apoyo porque consideraron un deporte peligroso. Pero de vez en cuando sale a hacer de las suyas con sus amigos. Número 3. Hermana de Becky G. En el mundo de la música urbana está de moda el nombre artístico G. Por esta razón, muchos se han preguntado si Becky G y Carol G tienen alguna relación familiar. Pueden ser hermanas musicalmente hablando, pero no genéticamente. Ambas usan el inicial de su apellido. Becky es Gómez y Carol Giraldo. Vaya coincidencia. Número 4. Se operó las chichis. La cantante siempre es elogiada por su cuerpo, pero no todo lo que ves es 100% natural. Ella ha aceptado que se sentía inconforme con esa parte del cuerpo, por lo que le agradece al cirujano. Fue una sensación muy placentera. Nadie sabe cómo me sentí yo cuando me puse mi primer vestido de baño. Estuve muy feliz, dijo Carol G. Ya saben, no todo lo que brilla es oro. Número 5. Fue traicionada. Los ricos y famosos también lloran y aman. Ella comenta que fue engañada por su primer pareja, nada más y nada menos que con su mejor amiga, por lo cual ella no puede confiar en nadie. Ahora entienden cuál fue la fuente de la inspiración para el tema Ahora me llama y ella. Hoy quiero decirle a ella que si fue así conmigo, también lo será con ella. Número 6. El DM de Benzema. En la canción Mi Cama hace referencia al DM de Benzema, ¿sabes? Y también un pretendiente. Aunque Carol manifestó que no solo fue un DM, sino una llamada, nadie sabe que existe entre los dos. Pero tranquilos, conociendo la calidad de Benzema, todos sabemos que no la metió. Número 7. Le robaron un beso. Minutos antes de salir a una presentación en Buenos Aires, Argentina, Carol G fue sorprendida en su propio camerino por Sebastián Yatra, quien entró solo para robarle un beso. El video fue compartido en Instagram. Esto fue parte de la promoción de la canción Robarte un beso de Sebastián Yatra y Carlos Vives. Hablando de besos, tuvo que besar a Ozuna en el videoclip Hello. Número 8. Su corazoncito. Aunque traicionada y engañada, la cantante siempre ha mantenido su vida privada lejos de las redes sociales. Aunque muchas de las veces se la ha vinculado en romances con J Balvin, con Sebastián Yatra, entre otros, pero hoy por hoy el dueño de su corazoncito es el compositor Bulnene. En esta publicación se los mira derrochando amor. En un futuro, ella ha manifestado que desea ser mamá de 5 niños. ¿Quién de aquí no desearía ser el padre de uno? Número 9. Lo hizo en un avión. Todos sabemos que la cama de Carol G suena y suena, como dice su canción, pero pocos saben que a ella le gusta cumplir sus fantasías. Y vaya que lo ha cumplido. Tal como lo dice en la entrevista, lo hizo en un avión. No miente. Aquí nadie miente. Aquí nadie miente. En un avión. Número 10. No quiso grabar sin pijama. Carol G fue escogida para grabar la canción Sin Pijama junto a Becky G, que hasta grabó una parte de la canción, pero esta nunca salió a la luz. Lo que le pareció fuerte es la parte donde dice fumamos marihuana y ser perra en la cama. Ella dijo, no quiero cantar algo con lo que de pronto no me sentía muy cómoda, aseguró la colombiana. ¿Con qué canción conociste a Carol G? ¿Y qué le dirías a la persona que engañó a Carol G? Déjanos en los comentarios y si llegaste hasta acá tienes que suscribirte y activar la campanita o terminarás engañado o engañada como Carol G.